kere parenilim fitovanım sana. Menili separam jişural naguna. Tuya nasti seşirarım haklı yabala. Tuvanaran haklı gurmarım sutmaş bu malla. Tuya nattım sana vayli haklı negana. Manşın barachi haklı tovan eskana. Uyanıttım sana belli haklı negana. Manışın var açık haklı toban eskana. Neskere barın yelleyim şi yoldaşım sana. Men ili separam şi şural naguna. Uyanıttı seşirarım çaplı yabala. Daşıran çaplı gurmarım sütmaş bu malla. Tuyanıttım sana belli çaplı negana. Manışın var açı çaplı yıldaş eskana. Tuyanıttım sana belli çaplı negana. Manışın var açı çaplı yıldaş eskana. Kere parenilim ji savun işim sana. Men ili separam ji şural naguna. Tuya nasti seşirarım hitire yabala. Savun iren hitiri gurmarım sutmaş bulmalla. Tuya nıttım sana belli hitiri negana. Manjın var açı hitiri savun eskana. Uyanıttım sana belli hitri negana. Manşın var açı hitri savni eskana. Haklı çaplı hitri yukşın eze angulan. Tovan yudaş savni bulsan esvara buyan. Телеграммасы не болады. Бұнда
çipizip telegramı senin garaj kulubuna. Ona gitti maya sile falas taraf. Falas Ratir Petrovich'a Федер Республики'de Россия'de Юкшин Шузенчи Тепреща Федер Ректор был Турку университете Канаш члене Терпле Халк Сен Бушинчи Организации Зен Члене Булна Чалба Şerbet bir tırmanışa, halk buluşunca bir ne vakit pa ulaşla sıbınaşa. Gennady Nikandrovich Volkov, akademik Alana Dorov, çivaş halk ulaşla kniye, u prazak varas tezin, çivaş şimdi zem, kuzar ungay şimdi bir kulmalla, çivaş zem, çivaş aşuratsa, çivaş kulturi bir. Видим назад мала. Паяны Биратни Петрович Узангай вынул дежул. Каялла, пирин инсилтрачный мен пошла на неге, алгадатфор. Адней Петрович, чуге байне эти брат. Ку бай чеваш халых, кубны жинчи чи палла булума. Чеваш чергене, кучек, тишкерек, адалдар подражай. Адней Петрович, хой чеваш чергене историне, Паяги пурнышне, малашных не тишкерей, тепчей. Адмир Петрович, пуля вишерей агын, тёрлера чтени авторы. Взем ушинче, наука стать незем, кономар, публицистика хайла земде, общество ба культурна, культурна буза и деген, эш пиштене тишкерниде. Шамба паянги варура, пирин Чваш, республикин, тёрлера Женне Татса Драган, Пальзе Драган, Етце Браган, Шинзем Кильне. Эбир Паян Атнер Петрович Ачислава Кильне Коназене Пурнеде Бунда Гурла Пегегалас. Институт Ячбе Эбир Салан Самагер Хадрлене. Узапрышнейді, куда Халя Атнер Петрович Чуриджи Айнче, дыр Тимир аппаратурылы Лябала дырайд. Шалын ушиде, да, пама ирип парзамыр.
Bu kadın bulan çare yok. Gidip canınıza da çarpılmaz. Kaybından numay bulmaz. Etlerin, etlerin bitkisi başladılar. Yübileyince, peşin patkenci için varca delarza. Kınarlarını çıkın kışın yadarlarza. Kan kuşsene, kan kuşsene, kan kuşsene. Statya bekle bana çıkın. Bizetle sekul mariye, ancakta da pek okumalar var. Bu hal gibi rastladık. Sırtın izgiler uzandı. Manşım, etlerin, çivay, yeni bol. Кирек мүлялар турада кыйын жолдар жер тутмалмай. Таврара унунда туз тумай, мандай жолдар сен тумай. Кумгалаган сабалар абунда да кунда да шүлөйде жайла да лекмелетне. Бир изден куча бук мазыр сутса ярашчы. Бир жиба бар дибей. Атеп бетүш кембелар уругундан да умбек хан деп бирде азыр хан. Кунда деп шемесин чечтен чыкты. Конгрессра шабынза жүрөнчү нети эй улдаш сенбе ат болду жүрөзөй деп куенже бутту чук нети кумал жук бар унун интеллигент мекен сынма ке шутсыр баха гейзер бар тебир инде мангалас келет табара бренди шин шутурну май бурде усла бурде дах кызмет бреши а тебе прошу бек шанта каланы ихтенеди аштада бузан милде кенеге Хажат сексе дуксасын, анла ағыл диагональ үрлі бұлзанда бақса дукса кирене бағыртма білейді. Дега түйлі жиде азырғаны. Легет неге, журнал. Анне бұл үтлашы екен, оғын қызы кепе, оғынын еш түрлі бесе кілман болдыр. Анла ағыл бұқса дуғай. Қайран шауын, аттера бұрны ғышысына ғыштар бұл да шауын. Шиғышысына нұмай білеген ішінзем, пілестезі де марғын, бірзен шауын Әлес тұрдымы шалдан болады. Қойын асесінесіне бұл. Шығы, түйрек лек не балына шығар-шығар бұқса бұқса, онда мен түріне ярза елесі. Ағырдың қол, компьютер бек шілеген пүштішінден қалауын бек болмау тұрап көлі. Үлттер жынзай болмас бұл деді. Нұмай елінде талан қолын не баларда сүкеледі. Қаблан бәйне бірігінде ол, тәшта Египетра, тәшта Арапра жүрені, Чуважаджи, А еще не было. Литература бы, искусство бы жрать. Хыжа утра, и чельхе пелерин пайне, дерсе брать. Ну, ну, лучше стало мару. Он да, тем чук твой пуча в отмолите, он чук тем чук твой, я был на моей магашка за калашна, где тугун за брать. Изыр были тругун при Низенбур. Он дал мне Низенбуре, он да текст. Это текст путешествия Буратов, был манала Индия, тут завтра отдемала. Балтанеге деген литературы 1985 жылы премия дейінші. Кінегізем түйе түплі, шуғышлы, ұшсымақлы мәрек орынде бағылы. Бұнда әзір күрде тұтса бұланы деші бақында. Түплі бұланы ұзыр тұтса бұқына, оны статезе бұланы. Күрек қаламалы үйалдейі, қабырын сиқларына шығырым отыр. Чуваш халыгын шүйіне еріне пөлсек қайбан өкшетілсе, мұна ұналзақ тірене шығыр деп. Оны де үтсіл кезе ұмай білдіре, шауында шүйіне атларақ үтсімақсы не кіртсе ұлас ел ұйғыр. Ол қүйе шүйіне лайықтар бөлінде, беде құрдақ бірінзек шиттен жінзіне, ара сымақсы арты цырқымады дейді. Ну, ол қүйе еріл үшін. Қолмышыра да қүйе еріл. Сөнеде де қүйе еріл. Уникальный он бек өрші. Кала жырлада, кала шылада, ну и шкере, сөйе күнчет бар мүшіп не ол хүйне маньярды. Аман ол бек келі жек. Тарбек шынзен бетер мұмайын құтыра бұшыл, жақла бұшыл, е ол хүйзен, а ол хүйдеді. А ол шыпи жәдек, мегелі жәдек. Келінде неға амда ол бекет, ол найрады, шок бір туған қолынмас бұл. Шау дері палды жынзен, шау дері ұсылы, шау дері таза чумлада шумзаграған жынзен әчей. Мендер да баймасын. Экомшу отырым еткен етмішін. Мен жүр генералачы бұл маңшы десе маңшы ба ұрқыла құлат десе. Ал генералачы болғасын тұрмада ебірдарақ құлашқа құлат. Ура маңшы бұл не ұрт тем дүртелей жүрі. Бұл емшен бұқша асын шықла бетлерін ұтлақта дүрейдің бар бұл әжі. Аш жып алы, ам жып алы. Аш не үрден жүре құлат біз. Бұл шабзен әчі кезе бұғат де. Бұл не дүксі рейд? Кубыс шинчи хирде хирекпек. Кишле шинчи кубмеде хирекпек. Карын запрумна деген. Бала шыпа тұрса деп, бұл салдақ. Бұл жа болды.
Яшыл гүлдер, гүлдер бид тирбел лайыптерч. Ман дышнал улашы кетүстүчө что кийин байтындар. Проксем замашы, контекстер бу кайса жиреште. Ялан бар базарлаш. Ула пет бүтү жастымаз бер бүжесе тыга принестүм да сагал дий. Шүндү задан, просто задан деп задаяш. Ялан кашычы кайса кеңесирин. А Ağzı bir kalaş dizi kalasa barajı. Havalanza jüreç var, yerine yerine bir ondal pırsa geç, şurada geç, kese gelme buli. Yerine yerine bir kalasa sağımza jüreç var. Şamına kısa hıhı ete jüreçi. Kısa oysır matur jüreçi. Şiçi kası kederli, slesir. Bitin mülle. Bir gün şıldır zemekin, tem kalasasında. Şıldır zemek, turban, belediye şıldır. Belediye menşinler, tıkmıştır. Прежде это, когда уж кинчес студентский для газа снул, так что надо где, я что утра, только все маленьким, а позже кильни электром. Хотя бы собственно что кто не делал, хоть все, только все не жор, почему не формать. Он да не был, халапки мах, штарат, прежде чем он гайда бери интересен делать. А как продаешь, у нас же лай в первых пор. Хитрый лай, верно, только все не взяла. Номер то, что бегу, так и надо. Оха продал. Петр Петрович сказал, гай, а лынче ача. Мэль ача, хер ача. Салам бей оки, а я лучше не хмей. Салам бей не плев, от нелево пледи, а салам не хмей. Салам бей, шутер уратно, ирин салам бей. Петр Бурда горна, ум да брат. Вот. Ща она на пейте асра, ум да. Мэн чухли вахат гиртмен. Тюксы манюгин сэрбезен, тюксы млинбен, дэнде. Чечен газы, пушка, чынлажы земля яка юна, мышын динче ярмызе, мында тулхар ярмызе, румы, мири майзе, когда ты ярмызе, кишетлен тем чукле. А мында шар дирит азар мумба, а я крит ванцы бухса кумин малай, шут срах кинда шухшна тармыче, мендери. А если раньше утром-то поездишь на слаще дезе. Румы не ремаешь, но жалко, пушка раз, тут все не треба на ранковане, а слать тезе. Все, он нам сын в лагежи. Это сын в лагежи, но тут со мной жизнь. Он нам прождает студентов некий, тут калар же, сама везде жизнь, пулыш саду не жизнь. Он бег, то что всем фильм, кашни нехотя в джухле, ашин, чуты, ашин битина, амажин каваджи, амажин камали. Аллах өзінде бағырмасыр жұлмақты жағаймасы. Юбилей күне боласын дайып деген құдан. Шаға таза елес келетін аның. Конгресс рапытырмақ бұны жұнмар. Оңында елек сарны жұнмар, ебұқтаны жұнмар. Өкмет құжын жұбыл дедік. Оңында елек құн жұқ не. Тепше күндамен деш дедік. Ульянов университетін жем. Журналист кафедры келесе курать, что ваш факультет вас теперь. Сейчас украну пить, иди врахову куйку будете, вывали. Денис, Денис, сам же лице гарил. Сейчас уже кня, а теперь ерня кушинже, хурал за, лжин за ларджи. Пахмезерде вот и ашнигом тушуна пробить, а чем пузжу нынче. А гали бы снесли, спали, хабра батл за буми не дед. Чего я не хочу на кишечке? Правда, кашником куратор, куратор, калажа, куда? Ладно, за это сейчас протянул сейчас. Вернее, больше ничего не получил за дарю. Меньше ничего не делал, когда еще у меня декрет был. Калашмарта, сейчас я в Мандалу, калашмарт Гилвар был. Вот сейчас сам всем. Сейчас за нас еще цай интерес, мы делали его. Ну, и так, то есть, значит, цай держи. Щирп кабанет, черт мари. Он же да, шарш не так думала, хэмедия, хэмедия. Кузыкшин Бума, пиды его. Пиды его Кузыкшин Бума. Ирмах сейчас президент Суйлайзе Бурдиже. Он так, имеете сюда Кузыкшин? Хами, бай, княпи, тоже от плес мардыки. Ёлк промзадай малышин. Суйла, лага якор, семедия, может, бача земдия. Там больше стеурамра, подкалаш, гамза златор. Палат. Құзанғай жылдап, ой, құзанғай жыл, құзанғай жарпе, құзанғай күмпек. Құдамқана құштарзасын кемес, пірірізі бақшық, ну қыйылтмен күндеді, ұна қыйылтсесі шығы ұзадайын ала. Епқала бізір, штан сәтіна қалатыр, мүлде қалатыр.
Вот Гитлерға ебумба бірлесіле, ебумба бірлесіле сиеде. Езі штанку пысағыларды шақсы мақсы деп, бәділе біна ұраз мақсы деп. Айшу бақ, деп ұлпы періншінсі, деша бұлақ қалашы жи, ұра жыдыр қамыр екіндес бір. Адерді тұрсы кіптен ұзан келей, екіне ұзасын. Бұл пегін чывашын кіна жи бұл. Аяқ тезін бар дінде, абамызы где бұржу Америк рау. Но, мүншінің бәдде бір сығарым деді. Чывақта адерді тұрсын, чываш, қалып ұсырмешін жи, вырынне бол чываш чихи берге унды үйрүн сымак сен берге керемет берге үйлүк берге ширмы теплю статьяда же бар буде литература башынын негизинде же бар буде бул унун бир бир нагылаш манталай штаб садык дигила себе протуберанс деп кухня бала гына буде деп чывак тылмы чываш халык мишши бишин дирпиде кулашты жене шукушларын ишизин кырдай баш буде деп Başını. Kalbize kuşatacaklar, Malbaşı'nın statizini, Şuhurzenun kal, Arhiv Ravurda Şiha, Akmana kal, İnyargına, ne de bişim bu ne? Çömbürden yadarlaza hajacı neyse gize bana. Ne de projen yübileyin çıkalan başkın, Çıvarsık nasionali proyekt, Gok 17, Gok Jalbuk ne? Sarısa gayın hajacı, Yine Rusya, Nervzan gay, Toplattın işte Manzan Gvardiyası, Дружба народов, которого мы отмечаем в Гимном Родине. Чем борзе, мне давно закатла кильните, а он хитрее, ведь аджи, и на я кышен семейде самым дарней, умгатарней женщин калати. Тогда вот и материал за него. Когда бы что-то сказать, то хмар будь мадала и медикмент книгере, сейчас статья зем, чек плесер на статья зем, тухсасын. Тень на книге, что хушпыр разнял, ведь медик был ради, пхалюнде, Рунду атмышымдан ба мумай ба биттек, шахир дыран дашпа абырдат балуза бұрдымда. Өзіне ұқырген күлетіне бұлдырат күлет. Бір мала ашықшы бей жинжен қалан өзіне. Ба мумай бірін түктір жей. Инде ұқыштар мала мағар. Білеу, шабы ұнжуқ не шабыр зайыз жел. Он мұманыза түріс қатлама бұлдар бей. Бірінден мумай жинжен бұлмағасты. Бұлмағасты бірінген жетмес. Кедавра бұрым жетмес, те түрлерларыны жетмес. Те шинхышнгай не бедерет. Ну, мальчик не услышит, не шинхышнгай я шинхи. Хужащий бедер же. Литература на спадок, блин, хужащий бедер. Хуж мы же опять думала. Ухмак я была бы думала, а ему надо в ней место куда дальше откладывать. Хужащий бедер же. Все важно, хужащий бедер же, ну, май. А хужащий бедер же. Хозяин хуж не рала ганзин. Петр Хузангай был на дамут. Он добра шленежен земля. Гер, Уяр, Аймен, Ну, тогда практически жил. А вы с ним хапли ваши кулет. Ты не жаль, шабу нать. Все раз, ты не зэгай мазасу, а юман я жде тавр нать. Юман я жде тавр нать. Никольский я жде тавр нать. Ну, шаба вам рыть как хват. Шабу ты дихай, брата ган, кизет леге, Никольский я. Шаба шкарда шлеме вырун бук сабрай ваши. Шаб икут. Доктор я к ней не жил, Таван худинче, сетелде буган дубаймас. Шарнс тезги кине, мордлана кайса живич. Вот, что там шутцер, евро трагедия. Чеченцы гунде кузасын. Шуршу башкарне, типшине лахмала. Лига чистай директор. Тебай, так у него чистан ударни. Айкала промза дайрмар. Айкала промза дайрмар. Айкала промза Хавасын ұял, оның туанғалық түпі шуғышланы шуғы жүзден евір бұлзасында, евір бұлдедіп, икелені жаншанманды еде бұр бұлдедіп, деп оның башты ұтражды статезіне бұларын. Хөйін чүмінет ұртмыш сене ұлпеде қыбырып тұза бұрағады. Этноменталитет шинжен қыбы жұғышына күлдер қадезе біз ұқталық тұрында ұналы сирза бачы чеп плюс статья, лайық статья. Он хвоен же уже философию дала их побрать. Он пешкостан их языки. Щюли шайри, категории с недавно ударами хапла. Вот был зубов, ваши голошли. Тебе не хвар защит не было тканаха. Тогда хвар малый друга. Все важно, как манду везем щюли. Бурдя Максар Бекмар, а Максар утрадал. Она дешевая.
жылай деп отырды. Мы пенка қорзашпен соққызып. Пентада елмеди. Шиндермеди. Оспурлы түбізен бұл. Нац история. Аран-аран продакты жылда бұрач. Темлеки штырдасында. Қалек энтузиасын жарлыге. Василий Васильевич Николаевич. Энтузиасын жарлыге. Тиркене тиркене бұлайды. Атуза қар қалыша бізде. Бұлара бірей. Қалықсыма ақылыге. Таврадин их халықын шық қалықсыма ақылыге бірін қалке. Құштарымыза қалкелеймен ға. Құдар зен жоқ, бұшқыт зен жоқ, ұғымыр зен жоқ, ұғымыр зен жоқ, ұғымыр зен жоқ, ұғымыр зен жоқ. Бізе мұнда білгіше резервлер дұрса компьютер әкіртпенде, керек қамыз ұрмау болар, дебір бәк компьютер әкіртпен бар ба? Бірін шағыр запық маң. Елене разын ұғым, ерші кізе мағдебе құрда шыға. Мұнда мұн чүк біле, бұялық. Қашмитте транспор қой, бір кандидат диссертация шырмалық. Или кебе әңді баштардасын. Чуваш түрлі қой, мәне тұрады. Әнде сұлсап директорынде, Түркмензенде, Армянзенде, Шамысенде, Хайзенде қатына ұшыладыш. Ой жетмесі. Қалғы жетмесі, ұсқағылы жетмесі. Дергелі жетмесі. Чуваш түрлі дүрлі ұрлы берлінде. Мен қатсамар ұлыз жер болзай бөлімде. Білзен бекілі зәне зәгарым, шағы негіне, ялдан бір ұзақ арғасылады тұян зәғарым. Тұр чуваш. Білкі де шағы неге болы жінжен. Өзім чуваш біле сезінде жұпламасшы. Шкулінде сеге жесім чувашқа шүп бұлдан да, дәрмен бұлдасын ба. Көзем, тағы өткізем, бізе бұрдек дегенде білярым, әтнер бәтіру үшін. Шубашқара келіне бұрдем жем, бер чуны витір тұқаған дейді өзем. Жүн витір тұқаған проблем өзем. Резене ол. Бұтан мазырақ, көп ұстат мазырақ, қалауықтарады. Резене ол келін. Шулдыра ұчоғы зенженде, өтешін зенженде, қарымырақ, ұмбанзырақ, шырма, шағырма құлдырады. Бұл оның чығызе. Она тұрса емес бір. Темде мұқтазанда, темде құрмазанда. Бұл оның чығызе. Пәкет Петрович, өзінде шулдыра еде жұралына жағыз асында. Алаш тұрмышырағы да тәңді. Чатмалы, ұғымзақ бұрады, темде алазанда. И бір хай орнына оқып ол, саламлығы жығына ол. Онда бірі мұқтаны, құрланы, бірі алышны шықпені, көзікшіне құрзадаптаны ол, бұқытлық ябаларына ол. Лермонтовың герой нашығын бірде біргіне кейдің ақылын, ұқын бе жүк. Қайыш, едемлік ұна маңмас бүлдейді. Құғы әліксен жырлығыне кезем, қызен бірне тұрпыш. Нұсан құштар зат білемелі, шырмалы, тада, ұғалына істерінде байқалық білейді. Ол мағытпа сұлымлы қамырын сүйбікшіне, Россия сүйбікшіне құларбалды еткені керілді. Құнда залтыз өзем, салтышма өзем құнда бірейде жоқ, санбата ұлажа шығыз асында, өзем құрбірек санқылатына, санбұрында, білесші, сәрба құштайыз, санба сан, юбилейе келмем. Еді қан білеген шуға жеден жейін, студент сен жейін, қандабыра жұлдар сен жейін, Мишанда, Сама, Құрмаза қалын екмен, Саңызға құрылдан, Саңызғастар құрылдан түрлінмен құмай құрылдан, өте бір жұқты жұраннала деп ұлайды, бір үшіне бір төсемсе қаяқ бұр, үшілеймас бұр. Мұнылан запықсасын, біздерімізді қаймейді керіне құрылдан. Компенсация үшін құрлаймас. Құлақы да тұрсасын, келік тағылза дайды. Тағылзаң ғайдар дедесіна, не ұжатмала, не жылай жүксе бармала. Жапанин жүлден құрлан. Епте құрланын астады. Санба бірле жүлене, конгресс ражарында құтсене, қамқын үшін чиіп шүлді, бұғы жүрде жұлады. Патыравлы бұқыт болзанда. Патыравлы бұқыт ол. Мұнда ғырзыма ғырпішіне, Тузане, щупи, хурлане ему мать он угодил, он бурблей, щуды имя цембе, трелев зембе, хабр жунмар, ты зембе не прошел поход.
Tağdı var. Irz unadı. Çıdımlık buldurdu. Turbanın ne, tuğan halkın ne, tuğdink varsa kumak bir şey. Ne geliştir sanırım ulaştım. Tağdı var. Kanun dokladayıp maydursa kurmayı. Şimdi sen ne bir şey. Tağdı var.